With profound, humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 1 of 4. etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programas offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਨੇਕ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ। ਕਿਰਪਾ ਦੇਖੋ suprememastertv.com/schedule. They went to another restaurant, another loving hood that cooks some Vietnamese stuff. Oh, they make beautiful, like fresh spring rolls, just like the Vietnamese do it. I was surprised. And it was made by the European person. And she had never cooked before. She just really learned well. The sauce and everything. I thought it was made by the Vietnamese. I said, wow, it's so beautiful. It tastes so good. Where did you learn that? She said she learned it in a loving hood. Please keep watching to find out more. You vegan? Bravo, man! Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English and Lao, with subtitles in Arabic, Aulaxese, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, Telugu, Thai, and Ukrainian or Uranian. สบายดีและขอให้เป็นมื้อที่ดีสำหรับทานผู้ชมที่มีชีวิตชีวาข่อยมีชื่อว่าดีสบันแม่นคนพื้นเมืองจากประเทศลาวคนลาวผู้ใจดีขอให้ทานก้าวหน้าทางด้านการบำเพ็ญทางจิตวิญญาณภายใต้คำแนะนำที่แท้จริงของท่านอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ผู้ที่สามารถช่วยให้ทานติดต่อกับแสงและเสียงศักดิ์สิทธิ์ภายในได้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อประเทศลาวเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยภูผาป่าไม้อยู่ในเขตที่ติดทางตะวันออกเฉียงใต้ของคงเขตอาซี 1-2-3 ติดกับประเทศเมียนมากัมพูเชียจีนไทยและเอาหลักหรือเวียดนามมี 49 ชนเผ่าภายในขอบเขตทั่วประเทศและมีภาษาหลายกว่า 80 ภาษาในทั่วประเทศรัฐบาลลาวได้ให้การช่วยเหลือการปกปักรักษาสิ่งแวดล้อมตามยุทธศาสตร์ความเติบโตของธรรมชาติสีเขียวแห่งชาติประเทศลาวยังได้สร้างตั้งเครือข่ายปกปักรักษาสถานที่และสวนสาธารณะอย่างกว้างขวางสิ่งเหล่านี้ได้ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบยืนยงสืบต่อไปพร้อมเดียวกันก็ดูแลรักษาสัตว์ป่านานาพันธุ์หลายชนิดของประเทศด้วยตลอด20 ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จโดยดำเนินตามรูปแบบที่เน้นการเคารพธรรมเนียมฮิตของประเพณีของชุมชนพื้นเมืองของประเทศและบริจาครายได้บางส่วนเข้าในการอนุรักษ์แห่งชาติคนลาวแม้นนับถือศาสนาพุทธและศาสนาที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมลาวหลายวัดเก่าแก่เช่นวัดศรีสะเกษเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์แห่งชาติ
เป็นสถานที่ขอพรกราบไหว้สำหรับทุกคนที่มีความศรัทธาที่มาเยี่ยมทุกมื้อเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้แบ่งปันภาพของประเทศลาวอย่างเลิศล้ำด้วยคุณค่ากับบรรดาทานผู้ชมที่กล้าหาญขอให้ความเบิกบานมวลซืนของทานนำความสุขมาสู่คนรอบข้างด้วยเถิดNuke bomb, cluster bomb, and whatnot? Oh yeah, you are really training the devils to copy and be ready to use these evil killers on you and yours soon. Here and or in eternal hell. เป็นเวลาหลายทศวรรษท่านอนุตจารย์ชิงไหวีแกนได้เฮ็ดให้โลกของพวกเราสว่างไสวัยด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิวิธีกวนยินสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในเพื่อบรรลุในชาติเดียวหลุดพ้นส่วนนิรันดรจากการเวียนว่ายตายเกิดธรรมวิธีกวนยินได้ถูกปฏิบัติโดยอาจารย์ผู้รู้แจ้งทุกพระองค์เช่นผู้ที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาสักยมุนีพระพุทธเจ้าวีแกนเป็นผู้ที่เคารพสักการะบูชาพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าวีแกนท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปรัชญาท่านคงจื้อมังสวิรัติพระผู้ที่เคารพคริสณะท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปรัชญาท่านเหล่าจื้อวีแกนพระมหาวิระที่เคารพวีแกนพระศาสดาโมฮัมหมัดที่เป็นที่ฮักมังสวิรัติสันติสุขแม้นเกิดมีแด่ท่านกุรุนานักเดชจีมังสวิรัติและอีกหลายท่านอนุตจารย์ชิงไหวีแกนเน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าเสมอกับใส่ผู้อื่นบ่เห็นแก่ตัวและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเขาบนโลกอย่างแท้จริงตัวอย่างพิเศษที่มีชีวิตอยู่ของความเมตตาท่านได้ทรงความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินด้วยความหักเสมอให้กับผู้อพยพบ่มีบ้านผู้ได้รับภัยทางธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นท่านอนุตจารย์ชิงไหวีแกนขอบใจทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของทานความฮักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรพวกทานพวกเขาสมาชิกสมาคมอนุตจารย์ชิงไหนานาชาติขอขอบใจอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของทานขออวยพรให้พวกทานได้รับสิ่งที่ดีที่สุดท่านอนุตจารย์ชิงไหวีแกนได้รับความฮักและเป็นที่จดจำจากองค์กรต่างๆสื่อรัฐบาลบุคคลต่างๆและรางวัลอย่างหลงหลายเช่นรางวัลสันติภาพคุซซี่ปี 2006 และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกรางวัลผู้นำจิตวิญญาณโลกในปี 1994 รางวัลมหาเวในปี 2008 วันที่ 22 กุมภาพันธ์และ 25 ตุลาทั้ง2วันถูกประกาศว่าเป็นวันอนุตจารย์ชิงไหพลเมืองกิตติมศักดิ์ของสหรัฐอเมริกาและอื่นๆและได้รับเกียรติตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลอื่นๆอีกหลายอย่างและรางวัลสำหรับการกระทำที่ใจบุญมีมนุษยธรรม
อันโดดเด่นของทาน และอื่นๆ พวกเขาต้องขออภัยที่บ่สามารถนำออกแสดงถึงรางวัลและเกียรติยศอื่นๆ อีกหลายอย่าง เนื่องจากบ่มีพื้นที่และเวลาเพียงพอท่านอนุตจารย์ชิงไห่วีแกนขอบใจทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆ บรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของทานความฮักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรพวกทานพวกเขาสมาชิกสมาคมอนุตจารย์ชิงไห่นานาชาติขอขอบใจอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของทานขออวยพรให้พวกทานได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสียงที่แท้จริงสำหรับเพื่อนสัตว์ที่งดงามของเขาท่านอนุตจารย์ชิงไห่วีแกนส่งเสริมการกินอาหารจากพืชที่สงบสุขเต็มไปด้วยความรักและวาดหวังว่ามวลมนุษยชาติตื่นขึ้นรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตทั้งปวงโลกทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งเรืองเป็นโลกที่สัตว์และคนใช้ชีวิตด้วยความปรองดองเคารพซึ่งกันและกันการริเริ่มของทาสรวมถึงการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตภัตตาคารอาหารวีแกนนานาชาติเตอร์วิงฮัทบริษัทอาหารวีแกนผลิตภัณฑ์ผลสัตว์วีแกนโทรภาพสุพีมมาสเตอร์และทั้งการเขียนและการสนทนากับรัฐบาลผู้มีอิทธิพลและผู้นำสื่อการเข้าร่วมการประชุมที่ถ่ายทอดทางโทรภาพเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและอื่นๆเพราะว่าเราจะรับรู้มันหรือบ่ความพยายามของทานมีอิทธิพลหลายต่อความตื่นตัวทั่วโลกเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสัตว์และหนทางแห่งเมตตานี้สามารถนำสันติสุขถาวรมาสู่ประเทศต่างๆในขณะที่ปกป้องโลกของพวกเราจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและภัยพิบัติท่านอนุตจารย์ชิงไห่วีแกนได้เดินทางทั่วโลกและจัดปาฐกถากับสาธารณชนและลูกศิษย์ของทานในหัวข้อต่างๆทางจิตวิญญาณมื้อนี้พวกเขาได้รับพระพรที่จะนำเสนอหัวข้อที่ถูกรวบรวมมาอย่างชาญฉลาดโลกกำลังถูกยกระดับจิตใต้สำนึกและแนวโน้มการกินวีแกนเพิ่มขึ้นตอนที่10ของ12ตอน
การพบปะระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์เป็นภาษาอังกฤษเดือนมีนาที่21ปี 2012 ที่เมืองโรเกอร์วูนกับมักแตงประเทศฝรั่ง Peace for Ukraine or Ukraine. Tình yêu sao rực lửa, tình yêu sao lạnh băng, tình yêu như địa ngục, tình yêu như thiên đàng. Any other good news? Yeah, behind you. Master, you tell the truth because people now they already change a lot. They change a lot. Yeah, they change a lot. If love will hurt, we cook very good and sell not very high, so they eat a lot. Yes. We have one restaurant in California, LA Center, in San Diego, always full house. Yes, you are from the San Diego restaurant? No, I'm not. In the beginning, I have there, but I'm busy for another. Okay, program. another project. Good, yeah, good. but I'm very close to them because they always full, eh? They are always full. They will be here next week because I tell them come to rest because they work very tired now. I understand. Saturday they sell $4,000. Oh. Very one day. Very cheap and they very nice. Yes. And very fast. Yes. The people don't have time to come to wait half an hour to eat pho, For good food, yeah. Yeah, because not good, but some very slow. And that store, they know. And I told them that we very, very agree together because we open a store. I told them every business want to make money to sell cheap. Yeah, must not to sell cheap. high. Yeah, yes. sell cheap. And people advertise and a lot of people come. You sell cheap, but you will sell a lot. Yeah, a lot. But then you have to work hard only. If you sell cheap and good, and one people come to it, they go home to tell 10 more people. Other people, yes. And 10 more people tell 100 more people. Oh, good. Then you should be the manager or whatever of that restaurant. No, I'm not manager, but and you just talk. I talk. I have idea to everybody. Say. Okay, good. If you want to make money, don't sell expensive. Of course not. No, none of our Loving Hood should sell expensive. Normally we don't. But some store very slow matter. When the customer come to wait for half an hour. No, too slow. Yeah, too slow. I know. They tell them they have to work like me. Tuck. Yeah. I told them when I came to Love and Hurt to help, I'm very hurry. So people they work kind of like. Yeah, all the Love and Hurt owners must work faster. Okay. Yeah. All right, we took your advice. Anything else? And another thing, matter. Who want to open Love and Hurt have to learn to cook very good food. Yeah, I have to learn from the other Loving Hood. To know first because we opened the store. And I want to say... But they do. They do learn to I have cook. the cooking show on television, Yeah? the Vietnamese community. Vietnamese community, yes. In California, I cook. In the beginning, I didn't want because my voice not very nice, so I don't want to come to the show. And people told me, you only show them to cook, not to talk, not to sing. That's right. So I do, and very successful. Good. Yeah, a lot of people eat, they cook. Yeah, then you should go work in one of the Loving Hood restaurants because you cook very nice. You and she cook very nice. I don't think, but because I just depend on God, so God help me. God cooks for you? Yeah. He didn't come cook for me. I eat lousy food every day. Where is your God who cooks? I know inside, Master, when I didn't know the food, I decided to cook, for example, vegan turkey. I didn't know. I tried many times, 3 times, but not successful. Not good. I don't want to bring out to the show. And tomorrow the show come up, but now I didn't know how. And right away, I know how right away. So because I depend on God. So God show me inside. Good God you have. Yeah. And another thing, if we show some in a show or everybody, we show very clearly. Because I asked them why you don't eat vegan before.
They said they saw many shows on television, on the internet, but they saw not very clear. Kind of, they don't want to. What show was not clear? Why? Because they show the cook, the way how to cook. You mean we, our show, or other? Somebody, yeah, other show. Okay, yeah, okay. Other shows. They don't watch on AMTV. Okay. And when I show them, I show very, very clear. Exact measurement. Of course, you're super. Yeah, no, I'm not super. I don't want, but I try better. I try. Yeah, understand. I try my best, Yes. Because before I bring the food out to cook, I cook first in my house and I eat. If not good, I don't do, and I do again. Yeah, I understand. When I know very good. I bring out. So people, you made a very exact, very clear how many cup, how many, how much seasoning. Yeah. Everything I see. exact, and the people they don't know how to cook, they still can cook. How about you? Did you do that? Did you cook well? Yes? Well, I don't know about other restaurants, but some of the restaurants... different food from, it's not Asian food? Not Asian food? No, it's much more... Much more Spanish? We do some Spanish, like paella, but it's lasagnas and curries and wraps and things like this, not so much Chinese. 2 stir-fry dishes. Yeah, 2 stir-fry dishes. Maybe you should change a little bit. They aren't busy at all. The Spanish don't seem to go for the Chinese food. I'm not sure about that. The Vietnamese food tastes very good though. Yeah. It's just the Vietnamese people, they're not very business-like, so they don't open restaurants everywhere like the Chinese. Also, they're smaller in number, Chinese are billions of people, so they spread all over, and wherever they go, they make Chinese food famous. But Vietnamese food is very tasty. Not because I'm Vietnamese, yeah? I love any kind of food if it's good. But some of the restaurants, like one restaurant I know, in Europe, owned by Chinese though, The person who works there is a native European, but they went to another restaurant, another Loving Hood that cooks some Vietnamese stuff. Oh, they make beautiful, like fresh spring rolls, just like the Vietnamese do it. I was surprised, and it was made by the European person. And she had never cooked before. She just really learned well. The sauce and everything. I thought it was made by the Vietnamese. I said, but you told me this restaurant is owned by Chinese and the person who cooks is European. She said, yes, master, yes. I said, how come she cooks such beautiful Vietnamese food like this? They go and learn, master. They went and learned ABC. And it was so lovely, really. Even one of my attendants, she never cooked for me before. It was the first time she became my attendant just because she had a European resident who was more convenient. So by chance she came and she cooked for me just once or twice and said, wow, it's so beautiful. It tastes so good. Where did you learn that? She said she learned it in Loving Hood. Yeah, but she cooked only twice. Even despite my hint, she didn't ever cook again. I don't know why. They're so much into raw and fruity tooties now. I'm helpless. After I told you guys that I was on fruity tooties, I didn't want to look at fruits anymore. I don't know why. And now everywhere I turn, I'm eating fruits now, master. I'm on fruit diet. I'm on raw diet. They took all my energy for the fruits. And they eat all the healthy food, and now I have to eat the unhealthy food that they ate before. I have experience, but I never learn. Like before, whenever I cook something nice for myself, original, and I told the residents, for example, and then they made a DVD, of course, nah? And after that, I didn't ever want to even look at that again. Look at the thing that I enjoy so much in those weeks or recent months, for example. And for example, like I told you guys that I enjoy brown rice and sesame, remember? And it was so easy, simple, nutritious, and good enough. After I told you guys, I don't even want to look at brown rice anymore. I can't even bear sesame. Nada. I love sesame. I know you do. Many of them do. And now it's all fruity tooties. Like some Taiwanese residents came and sometimes helped me a little bit here and there.
And then, even though I didn't ask, they volunteer telling me. I eat fruits now, Master, only fruits, for example, like that, you know. I was thinking she or he might come to cook for me some old food that I used to love, you know, that I couldn't bother because there was so much preparation and no time, no mood. And then he said, I eat fruits, Master. Yeah. Yes. After I told you about brown rice, and this center began to cook brown rice and even black rice and purple rice for everybody, remember? Yeah, why was that? And I told them, why do you have to? Huh? Why? You know, at that time, I told you that I was on brown rice and sesame because we didn't have time to cook. And that was simple for me. And it also tastes great. And if you can have a little bit of tofu now and then, also fine, or a little fruit. But then here in the center, they cook like 1,000 dishes. So nutritious stuff, you know, tofu and tofu pao, tofu ki, tofu, kan tofu, sư tofu, and, you know, all kinds of protein, yeah? Seitan this, seitan that, and all kinds of vegetable and everything. So no need to even eat brown rice. Of course you can, but no need to be all fanatic about it. Brown rice is not enough. Even put black rice, purple rice together. Jesus Christ. I did that because the brown rice and sesame offer minimum nutrition enough for me to go on. But here, so many things and so many vegetables already and so much protein already and still want extra brown rice and sesame and black rice. My God. Please don't copycat, okay? Have to be flexible and do it just original, okay? And have to do it the way it's necessary, not just copy everything master does or say. This is funny business, and it looks silly and makes your IQ stand still. I'm telling you the things they do. Sometimes I just shake my head. I have no words to say anymore. For example, okay, I have to move all the time. And one time I moved into a house. Well, it's not in my name, of course. Sometimes I buy, but I cannot afford to put my name on it. I have nothing. I don't even have a car in my name. I don't even have a house in my name. Everybody owns everything except me. Even this hotel. It was my money, but I don't own any of it. I don't even own a piece of grass outside. Understand this? Yeah. Now, I moved into a new house, another house. And what happened? They bought me a refrigerator, a smaller one than the one they have in the kitchen, the old one in the kitchen for the old cooking. So they bought me a refrigerator and put my things in it. Originally, I say change the refrigerator because it was old. It was all rusty everywhere, number one. Number two, they've been using it for decades with all meat and fish in it already, yes? And the old model, it would cost a lot of electricity also, yeah? For all these reasons, I told them to buy a new refrigerator. But they didn't buy it. They bought a small one for me. I wanted a new refrigerator. I got it, about this big. They put it in the living room and still kept the old refrigerator. But I say, why? If you want to keep the old refrigerator, then there's still a lot of room even for my whatever in there together. Why have to buy a new one? You know, for me. And put my stuff in there, you know. I say, if you are here all together, like 10, 20 people like this, they were working in the house, so I came. If you're here, then I eat with you anyway, yes? So I don't need my own refrigerator. And if you are not here, I just walk 3 steps into my own kitchen and cook my own stuff. And there's no need for a separate refrigerator in my living room. It makes noise, it spends more electricity, and if people see it, they think I'm weird. Yeah. That's how people judge me all the time. Like sometimes I don't go out shopping and I don't know what kind of a toothbrushes they have. And they bought me one before, so I say, just buy this one. Because that's the only name I knew from a long time ago when I didn't go shopping that much, you know.
And sometimes you go to a different country, you don't know what kind of different varieties or whatever I know, I just say, go buy this. Just buy a toothbrush, and I say, what kind? And I say, oh, maybe this one, and it's fine. And then they went all over the world just to search for that toothbrush and ignore every other thing. And so one of your brothers looked at that and criticized me in his head. He told me later, I said, what kind of weird master is that? Any toothbrush will do. Why it has to be this one? I didn't know anything about it. I'm sorry, I didn't really know. They just asked me what, and I just showed it. Toothbrush, I was worried they didn't understand what I wanted. They would buy me a broomstick or something. Yeah, sometimes they do that, You have to really tell them many times and make sure they repeat it. Otherwise, they buy completely different things. And then you'll be surprised. And now, what else is there? Yes, that's one of the things. I get criticized all the time for the things I completely know nothing about. Tình ra đi tình trở lại, tình ngọt ngào, tình ngang trái, tình đưa ta lên trời cao, tình diệm ta xuống vực sâu, ta kêu gào, ta than van, tình vẫn không buồn. Russia, leave Ukraine or Ukraine now. Peace be with you too. The words vegan and weak don't belong together. Sayuri Lalim, vegan. มื้ออื่นในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ My dog people also sometimes nobody around, but they bark, and they run into special place and bark very loud. See, they see things that other humans don't see. That's all. They see auras, yes, and they also can see some upcoming events that warn you also. Yeah. Or they take the effect for you. So maybe they get sick and you don't. Maybe they get into an accident and you don't. Things like that. They're very noble beings. Mostly they come to the planet to teach humans unconditional love. Just to love, you see? There are 211 countries and regions which have animal people protection laws. The Republic of Adygea, Russia, is one of them. Republic of Adygea, Russia. Resolution on the Order of Capture and Keeping of Stray Animals, 2015. When capturing stray animal people, it is prohibited to use ill treatment or capturing methods that cause injury or are life-threatening. Obey the law of your country. No more animal people slaughterhouses. No more hurting. No more murdering them to eat, to lab test, or for any reason at all. Be vegan. Make peace. So be it. ท่านผู้ชมทั้งหลายพวกเฮาขอขอบใจในการรับชมของพวกท่านมื้อนี้แม่นตอนที่มีชื่อว่าโลกกำลังถึงยกระดับจิตใต้สำนึกและแนวโน้มการกินวีแกนเพิ่มขึ้นตอนที่10ของ12ตอนการพบปะระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ต่อไปแม่นความทรงจำและการกลับชาติมาเกิดบทขัดจากคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของปรัชญากุญแจสู่ปรัชญาตอนที่1ของ2ตอนในรายการถ้อยคำแห่งปัญญาทันทีหลังจากข่าวเด่นกรุณาติดตามโทรทัศน์สุพีมาสเตอร์สำหรับรายการที่สร้างสรรค์ขอให้แสงสว่างของพระสัมมาพุทธเจ้านำความสว่างไสวและความสงบสุขให้แก่ทุกท่านด้วยเถิด Gifted viewers, we thank you for your company for today's episode entitled The World's Elevating Consciousness and Rising Vegan Trend, Part 10 of 12 on Between Master and Disciples. Coming up next is Memories and Reincarnation, selections from Theosophy's Sacred Teachings in The Key to Theosophy, Part 1 of 2 on Words of Wisdom, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more constructive programming.
May the Buddha's divine light bring you illumination and serenity. Be vegan. Make peace. Do good deeds. Heaven Godspeed. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD.